hmaisabik ah kan ṭhat kan felnak tel loin a zaangfahnak thawn kan zaten kawhhran Pathian fale kum thar ni sungah in hruai luttu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Hi hmun ihsin a ra suaktu Pathian fale nan zaten nan kut nem ka lo kai ih, 2017 ah Pathian hnen ihsi a rami lungawinak, hnangamnak, thluasuahnak famkim nan pumpak le nan innsang cio ah Pathian lo pe hram seh. Amen. Thlacamnak ka run nei ta pei. Bawipa, kan lung a awi tuk lawmmam tuizan ah kanmah le kanmah cio kan zoh aw ih tling ti aw pakhat hman kan um lo. 2016 sungah na zaangfahnak le na ṭhatnak cu kan tlunah ni bang na tlangter ih kan sual kan palhnak hmuahhmuah na thei cingin na hngilh hrim ih kan phu lomi kum thar sungah na fale na kawhhran tla lungawi sopar tein in hruai luh ruangah lungawi thu kan lo sim a si. Amen. Bawipa kan Pathian, kan zate hin tuikum sung khal in hruai hram awla lungawi sopar tein tuikum sung hi kawhhran pum huap in le innsang in na thluasuah taksa thinlung thlarau kan don kum ah mal in sawmsak hram aw. Hi hmun a ra suaktu na fale siseh, a ra suak thei lo inn lam ih ummi zumtu kan u le nau zate hnenah na hnen ihsi a rami thluasuahnak hmuahhmuah cu nang in na thlenter ding khal ka lo dil. Caan tawite thucah thazaang pek awknak kan nei ding. Kum khat sung kan nunnak in hruaitu ah nangmah in thlaw in suahsak hram aw. Lungawi thu lo sim in Jesuh min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Le kum thar thucah tiin caan tawite ka run la ding ih, himi khua Bible cang tla pawt ding kan si lai ruangah keimah lamah cun nazi 2 lai tla hi lo ruah ciamco seh ka duh nain cutiang kha cu ka ti lo ding ih, ka nunnak ah thupi zet ih keimah khal in ka ruahmi cun tuizan ih a suaktu pawl khal in nan ruah cio dingah lo duhsakmi ziangmaw zat ka nei ih, cumi pawl kha a tawi thei bik in run sim ka tum ding. A pakhatnak ah kum thar tuisun January ni 1 Pathian a zaangfahnak in in palter ih December tuikum ka ti thlang ding maw, kum thar kan um ruangah ni 31 tiang thleng thei dingah kanmah tein zianghman tuah theimi kan neih lo ruangah a pakhatnak ah tuizan a ra suaktu zaten ka lo cah ta duhmi cu Bawipa thawn nitin ke kar aw. Pathian thawn nitin ke kar aw ti kha a pakhatnak ah ka lo sawm duh. Ziang ruangah ti len, Salm number 127 cang 1nak ah Bawipa inn a sak lo ahcun a inn saktu pawl ih saknak cu a lak men a si. Bawipa khuapi a kil lo ahcun a kilvengtu pawl ih kilvennak cu a lak a si a ti. Sim duhmi cu ziang hmuahhmuah ah kan hlawhtlinnak ih a hrampi hi Pathian a si ruangah kawhhran fale pawl a pakhatnak ah kan zaten keimah ihsi thawk in Bawipa thawn a hla takin ke kar tlang si loin nai aw zet nitin caan tin in ke kar tlang uh si ti kha a pakhatnak ah ka lo sawm duh. A pahnihnak ah ka lo sawm duhmi cu Pathian duh zawng in na nung. Sualnak tampi na tlansan, Pathian program sungah Pathian duhdan in na tlangleng rero in na thei aw nain, Pathian program ih kan nun tikah hin thil hmuahhmuah a tluang thluh lo ti kha a pahnihnak ah na theih ding ka duh cia. 2017 sungah Pathian thu sungah na um nain, Pathian in program in na tlangleng rero nain harsatnak tampi na tong ding, na hmaiah na thleng ko ding. Ziang ruangah cutin ka sim ti si len, voi tampi cu kan Khristiannak ah hin kan pianthar ahcun Pathian kan nei ah hin cun tiin ziang hmuahhmuah tluang thluh ding kan ruat ṭheu. Tuizan ah a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih leilung tlun rundamtu ding a rung suah ding hi thukam hlun ihsin Bible ah Pathian in rak sim cia ih thukam thar san kan rung thlen hnu hmanah Calvary Cross par ih a thih ding tiangah hin Pathian program si khal sehla, Satan hin keh le vorh ah hin Pathian ih program famkim lo ding hin hi Pathian ih program vek ih thil cang suak lo ding hin nasa tukin hna rak ṭuan ti kha kan hmu thei. Cule Joseph tla hi Pathian a hrilmi a si. Israel miphun pumpi humhimtu dingah le Pathian in leivut lak ih ta dinhmun sang zet ih ret ding kha a tumtahmi a si. Amah hngak lai sin mang a rak mangter nain Joseph ih nun lamtluan kan zoh a si le Pathian program sungah a tlangleng ah a tluang thluh lo ti kan hmu thei si. Ruangah ka lo cah duh. Na hmaiah Pathian thu sungin na um nain, ziang ruangah so hi vek hi kan ton, ziang ruangah so hitin thil a um tiin, voi hnih khat Pathian duhdan zawng in na nung cing ih na par ih thil cangmi na theihthiam lo sal um ding. Tuizan caan ah a pahnihnak ka lo cah duhmi cumi cu si. Cuvek caan khalah na thinphang hlah, na thanau hlah, na duhthusam vek le na tumtah vekin, na khuakhan vekin, Pathian thu sungah na um cingin thil a thleng lo a si khalle, harsatnak na tong thauthau a si khalle, Pathian in ṭih hlah, phang hlah, kei leilung tlun san cem tiangin ka lo umpi ding, tiah Immanuel Pathian cu na hnen le ka hnenah tuikum 2017 khalah in in hruai dingah um ringring si. Kan Pathian sunglawi seh. Ruangah a pahnihnak ah cuvek ih harsatnak kan hmai a rat caan khalah Bawipa in in umpi ti kha thei in Pathian program sungah ka tlangleng, na tlangleng a si khalle harsatnak tampi na tong ding nain ṭih hlah, Pathian thawn in caktertu Pathian thawn kan pahtlang thluh thei ti kha a pahnihnak ah ka cah duh ih a pathumnak ah ka sawm awk duhmi cu Pathian nung a bia lotu biaknak dang Khristian lo zum lotu pawl karlak kan um ruangah ka lo sawm duhmi cu zumtu na sinak kha zahpi hlah ti ka lo sawm duh. A liamcia ah ka rak sim ṭheu, ka nunnak tak ih Pathian himi i sawh ruangah ka lo ruahsal thotho ding ih, 2000 kum 14 LCF ih full time evangelist ih ka run ṭuan thek ah khan thla ka cam ih Bawipa in hmang aw, Bawipa thawng in suah aw, Bawipa ka nunnak hmangin thawng suak aw, tiin Pathian hnenah thla cu ka cam rero ih, asinain khalai san ah khan kha malten taxi ih motor tau le ziangziang maw khal kha misual pawl le jamiah pawl le a ziangziang maw pawl in thil lon reru kha a tam. Ruangah ziangtin ha ka um nan zum maw? Thla ka camnak ah cun Bawipa in hmang aw, thaw in suah aw, mal in sawm aw, ka von ti. Ka thlacam ta cu thaw viau. Asinain taxi driver in ziang si hna na ṭuan in ti tikah tun ka ruah sal ta hi ka ning a zak, Pathian a ṭha tuk ka ti. Caan hnih khat le khuan misual an si pang ke, pakhat in phur lo pang ke ti ka phan ruangah a caan le cu in hna ka ṭuan thla ka ti. A caan le khuan community hruaitu ta ka si. Cumi pawl kha sual ka tinak si lo maw? Keimah ih ka sinak ka sim ngam lo ka ti duhnak san a si. Ziang ruah ti le pakhat khat ka parah in tuah pang ding ti ka phang ih Pathian phatsan rero cing hin Pathian ih thluasuah malsawm le Pathian in man ka beisei. Voi li nga hrawng cuti ka um hnuah Pathian in i sawh ih Henry, na ning a zak lo maw si? In ti tuk rori in ka thei ih cu hnu ih cu Bawipa ka cem rori si. In man tlak hi ka um lo ih ralkap le palik in thaw kan lo thah ding, kan lo that ding ti khal cu a taxi driver men hmai hmanh in Bawipa ka lo phatsan a si ah in cun na hrangah hin lak ka tlak lo ka ti. Cu hnu cin ciah hin Pathian zaangfahnak hi ka tlunah a luang liam si. Kan Pathian sunglawi seh. Tuisun, tuizan caan ah hin biakinn kan khawm a ṭha tuk lawmmam, Pathian kan sunglawi a ṭha tuk lawmmam. Nan Pathian in a leng, biakinn leng le kan hnaṭuannak le hmunkip kan umnak ah hin zumtu Pathian fa kan sinak in dinpi ngam in dinsuahpi ngam ding Pathian in duh si. Zokhal mi hmai in ṭantu cu ka ṭan ve ding titu kan Pathian kha si. Pathian na ṭan tikah hin Pathian in a lo thei ringring ti khal kha tuizan ah hin a thar in na theih ka duh ih, 2017 hin Pathian zahpi hrimhrim hlah. Na tuar a ṭul si khal le tuar aw. Ziang ruangah ti len Pathian ih tuar tlak ih a lo ruahmi na si phe cun mi sunglawi na si ding. A pathumnak ah cumi ka lo cah duh. Cule a palinak ah Pathian mithmai hawl aw. Korin kuat hnihnak bung 6 cang 2 kan zoh a si len, tuini hi Pathian mithmai ngah caan a si ih, tuini hi rundamnak co caan a si. Piangthar hrih lo kan um men thei. Tuikum sung rori ah Pathian tong ngah dingah Pathian mithmai hawl aw ka lo sawm a si. Pathian ka tong ngah ih aw, Pathian thung ka nung ih ka sir aw tuk ti ka thei lo ih, Pathian thu ziang so ka rak um lo, ka rak petlai aw tuk, ka rak pial rei tuk a titu hi cu ka kut zung khiah cawk lo hin siar ding ka thei si. Ruangah rundamnak na co hrih lo pang si le, tuikum sung tengteng ah Bawipa, na rundamnak hmu fiang thei dingah i zaangfah hram aw tin Pathian hawl aw. Rundamnak a co ciatu hrang khalah minung ih lawm, minung ih porh a thupi tuk nain cumi hnak ih a thupi liauliaumi cu na pumpak nun le na tlan le na ziangtinkim ah Bawipa ih mithmai hawl aw. Pathian mithmai hawl in Pathian mit na tlung thawk a si le khui hmun khalah ṭan ṭantu pakhat hman um lo khal le Pathian pakhat in ṭan hi khawvel in ṭan hnakin kan lam ih ṭang Pathian a cak sawn. Kan Pathian sunglawi seh. Bawipa mithmai na hawl a si le minung mithmai khal na ngah ding. Minung mithmai kan hawl si le Bawipa mithmai kan ngah lo thei. Cumi cu danglamnak a si. Bawipa mithmai kan hawl kei uh, ziangha Bawipa duh zawng, ziangha Bawipa duh lo zawng ti rori in kan nun kan zoh kei. Pathian mit na tlung, Pathian na parah a lung a awi a si ahhin cun na phan ding zianghman a um lo. Bawipa in ṭuanvo lo laksak ding. Cun a palinak ah ka sim duhmi cu nun thianghlimnak nei aw. Kan Khristiannak ah himi a thupi tuk lawmmam, hi nun thianghlimnak ah hin thuhnih in ka rel duh. Sunglam nun thup le lenglam khat ah. Lenglam zu le sa hi pawl hi cu a ngaingai tein ti le a langsar tuk lawmmam ih zum lotu pawl hmanh hi pawl hi cu maw an hmuhsuam tuk ka ti ding. Curuangah kannih ti biakinn ih um ṭhang hrangah tlai cun zu in hna tuak fawk nawn hna ti vun ti awk ding tla khi cu kei a puan tuk zo in ka thei. Asinain tuizan caan ah zu sa le a tang hrih tang nan um men thei nain kum thar sung ah cun nun thianghlimnak lenglam zu na in maw kuak na in pawl tla thlah aw. Pathian in a ai ṭha sawn a ṭul mi a lo pe ding. Cule sunglam nun thup himi ka duh tuk lawmmam. Lenglam ih hmuhnak ah, saya ih hmuhnak ah, kawhhran upa hmuhnak ah, committee member rualpi pawl ih hmuhnak ah fel zet nain nun thup ih bal zet. Mi hmuh lo lam ih Pathian duh lo zawng ih a nung rero tu kan mino lakah le LCF mipi lakah tampi nan um lai ka lo thei. Ka lo sawm, kum 2017 ih Pathian in thluasuahnak taksa thinlung thlarau a lo pek theinak dingah in cun a lo pek hlanah a dongtu ding nangmah kha Bawipa Pathian in thianghlim hmaisa ding a lo phut a si. Nangmah ih nun a thianghlim ruangah na keh le vorh in thluasuahnak an lo lawm dah lo ding, nangmah thotho na co ding. Na nun ih lungawinak Pathian in na thianghlimnak ruangah thluasuah a lo pek kha na keh le vorh ah a luang liam sawn ding, annih khal in malsawm rak co ve ding. Ka sawm awk duhmi cu sunglam nun thup le lenglam khalah nun thianghlimnak uar uhsi. Cule a panganak ka caan sau man nawn in ka thei ih a panganak ah ka sawm awk duhmi cu Pathian thu kan nunpi kei uh. Saya le pastor le evangelist tampi in kan rel ṭheumi cu kannih Laimi cu Pathian thu kan thei tuk thlang ti si. Nang ka ruat rero in kan thei tuk ka ti sal lo, kei tu ka ruat rero in zik tluak in kan thei ngai lo. Zik tluak ih kan theih tlang lo ruangah hin voi hnih khat cu a bel cawng tete in kan thei, rem dan kan thiam lo ruangah hin kan Baibal ṭheu in ka thei. Curuangah Pathian thu sungah hnim phum awla, Pathian thu sungah ciau awla, Pathian thu nunpi aw. A ngaingai tein ti ve maw? Nun zalam tluan ih hlawhtlinnak taktak hi Pathian thu head knowledge hna ih theih tam lam a si lo. Nunpi tam lam khi si ringring. Ruangah ka sawm aw duh. 2017 hi cu Pathian thu ka nunpi kum le Pathian thu sung ih ka ciau kum siseh. Hiti tan kan ti ke. Kum thar caan ah kan um ih New Year resolution kan nei cio ko ding. Kum dang ah nasa takin New Year resolution kha thupiter dingin ka lo cah ṭheu nain, tuizan ah cun hiti in ka von ti duh. A thupi tuk nei uh, kei khal ka nei tu ah hin ṭheh ṭhep ṭhep tu zo, kei ziang si ka tuah ding, Bawipa hin in bawm aw, tiin keimah tein ka nei zo. Nang khal tuah aw ṭha ko, nain cumi hnak ih a ṭha sin cu voi hnih khat ah cun kan nun hi cutin khatin ka um ding ih tin kanmah tein thleng awk hi kan tum ṭheu nain, kum hrek hi kan daih lo ṭheu, kan hlawhsam tlangpi ṭheu. Mi zokhal Khrih thawn an pehzom awk ahcun sersiam thar a si. Thil hlun hmuahhmuah cu a hlun ih ngaihnik a thar a ti. Cumi ah a sawm awk duhmi cu Pathian thawn pehzom aw phot mai awla, Pathian thu sungah nung phot mai awla, na resolution, na tumtahmi a ṭha tuk lo a si hmanah Pathian a ai ṭha kha lamzin ah kumtluan in a lo bet phah vivo ding. Pathian thu sung nun, Pathian thu nunpi aw. Midang hrang lawng a si lo. Nangmah le na innsungsang rori hrangah thluasuahnak a si. A netabik ah himi hi thupi tuk in kan ruah ding ka duh. Timote kuat hnihnak bung 4 cang 5nak ka ron siar ding ih, culen ka ṭong ka netter ding. Sikhalsehla nang cu ziangbangtuk hmun le tikcu khalah thusau ruat in uk awk thei zuam aw, harnak tuar thei zuam awla Thuthang ṭha a phuangtu ih hnaṭuan kha ṭuan aw. Ka duh bikmi himi si. Cule Pathian hnaṭuantu na si vekin na ṭuanvo kha kimte in ṭuan thluh aw. Pathian in kanmah le tawk zawn in hnaṭuan in pe ciar ih, kum thar sung khalah kawhhran sungah siseh, kan hnaṭuannak ah Pathian hnaṭuan in pe cio ding. Cumi ah Pathian in ziangvek hna minung hmuh dan ih a fate bik a si ah maw, a tum deuh a si ah maw, Pathian hmuhnak ahcun a zate in pekmi papa a thupi thu. In hman dan a bang lo cio men, cumi Pathian in a lo pekmi kha mi in a thupi ti an lo hmuhsak ah maw, a thupi lo ti an lo hmuhsak kha thupi bikmi si lo. Pathian in nangmah a lo pekmi hna kha a ṭha thei bik in ṭuan suak aw. Cuti in na tuah a si len Pathian ih thluasuahnak, Pathian ih malsawmnak na tlunah a um ding. A ṭongnak ka run khaikhawm thlang ding. Pathian cu a minung pawl tlunah a thin a heng ih, cawi tuahmi sui lem an rak bia ih Mosi khal a thin a heng ve. Curuangah ka lo fehpi nawn lo ding a ti. Pathian a minung pawl hruai a tum nawn lo. Cutikah Mosi in, Bawipa, nangmah in in hruai lo a si ahhin cun hi hmun sin kar khat te khal kan kar lo ding, tiah Pathian na tel lo cun kan kar ngam lo rori a si, tiin Pathian kha a ṭah hnawh ih, Pathian kha a sawm ih, Pathian tel lo cun cangvai a tum lo ih, cule vete in nang cu ka mittlung i lungawitertu na si. Nangmah ih na ti vekin na hnenah, na mipi hnenah ka lo fehpi ding, tiah Pathian a ti. Zumtu kan nunnak ah harsatnak kan tong ding, piatna a phunphun kan tong ding ih, kan phisinnak solution ṭha bik cu Pathian kehram ih thlacam a si. Thlacam rero aw, Pathian lo hruainak theithiam lo khalle Pathian thu sungah kir cingcing aw, Bawipa ziangtin ha Pathian sawm cingcing awla culen amah in a lo runsuak ring ding, a lo bawm ringring ding, amah in a lo umpi dah a lo theihter ringring ding. Nan zate in kum thar sungah Pathian in nan ṭulmi tinkim famkim zetin lo pe sehla, 2017 hi pumpak le innsang in nan hlawhtin kum, thluasuah nan don kum ah Pathian cangter hram seh. Amen.